तुम साले चोरी कर रहे हैं क्या? पुलिस को बुलाओ प्लीज, आप पुलिस को बुलाओ। यहाँ करने क्या आई? यहाँ बैठो, यहाँ बैठो, बैठ जाओ, बैठ जाओ। उत्तर प्रदेश नि बारेलिओ खरकसा नेपाली बरै बिनि logi je अत्याचार खालायजांमानि borok rok missing understanding wngoi je bono sikok hinlai ganagini tongnai rok joto buto khlailaikha omo hai mangpli rok no nogoi social media ro joto public rok no kokti salaikha tangoi omo hai khlainani nangkha joto clear kok saimania swkang khoroksa bwrwi no bahai ke amsike buto khlai mankha kisafano bwkha yokliya de obo hairok hinui kwbangma borok no comment rok khlailaikha susmita bo hingke noidao job khlai tongo tei bo hingkangke bini dol rok bai malaina hinui barelio phaija eba kheba phaimani bini dol rok bai malaina hinui thangnai koyekdin swkangni horo baradali mohallao bono bui sikok hinui romoi missing understanding wngoi bono joto butok khlailaikha ar jagani mohallani borok rok tei o gotna wngoi tongphuru borok masa video khlai social media o rwi rwmani yagulo belai kheno viral wngsugui thangka tei o video rok no nugui o bwrwi kapkabui mapsan tongo ang sikokya police no nuhundi hinui phiaba bini khorang no kebo khwnanai kwrwikha a jorao amo simia susmita ni bwkhnai romoi sachigoi latha je ganao je manui mano omo baino fan khlai bukha je omo hairok no sui tok pon musuk omo hairok no panse buya je o bwrwi sikli no amsike bukha tei viral video o nugui mankha je ar jagani no khoroksa butok khlai tongnai o bwrwi no pala bai khajak tei bono bwthana porjonto naikha uklok tui chakurok suru smita barebar khulumui borok no map sanka tei phiok rwde hinui koikha aboni logi police rok no nuhundi ang sikokya amo hai porjonto saka haifano bini kok no kebo khwnanai kwrwikha bono sikok hinui ma hinlai tonglaikha amsike map sanui tongphano hamla khlainai rok kuno phano kok khnaliya bini amsike butok khlaijagoi soprejagoi bwkhanai sajikjagoi susmita ni bini yakung yagrok dokumanka tei bua rok bo kagui thangka aboni yagulo bini sak sori belai kheno kebel wngthangka serious condition o klaijak bo amsike borok paal o chwlarok bai butok khlaijakmani yagulo bo belai kheno kebel wngsugui thangka bini sak sori o amsike fan kwrwikha joy bo himui phano manliya amsike chelaka haike o bwrwi no bukha police rok logi no o video nai saimanmani yagulo o bwrwi no romui naharui ar jagani ganani hospital no bharti khlai rwjakha treatment khlainani bagui tei bini treatment bo choliwui no tongkho tabuk bo police rok o mamla o butok khlainai 4 jon aropi no romui naharka first investigation khlaimani yagulo saimanka je susmita borok kaham tongkosung tongnai borok phiaba bono bui sikok hinui uansuk laiui missing understanding wngoi bono butok khlailaio hinui saimanka police rok sawui khwnarika je bono butok khlainai borok no kaham khlaiui naituklai tonglaikho tabuk bo tei je butok khlainai borok no kwrak saja rwjaknai rok hinui sakha teibo kwrak saja rijaknai obole tabuk jora saimansuk yako jora phaikise oborok saimannai o kirima sincha video borok pala bujakmani o video clip rok social media o speed khlai viral wngui tongo tabuk bo susmita ni chirikma khorang tei hamla khlainai rok ni kirima sincha mwkhang rok o video o srai no nukjagui tongo video o nugui mankha je pala o rabui susmita no bumani tei bumani no nugui borok rok ni jolimani tebo bangjak obo haibode bwrwi rok no khlaiman hinui ar jagao gani gini tongnai tei social media user o gorna no toiui kaham hamya kwbangma kok no salaikha tei o gorna no toiui kwrak sajarina wngthun hinui bo public rok demand khlailaikha tei a jagani bareli police rok no bo kaham khe step nahariya hinui bo kok siljalaikha tabuk jora bo o butok khlainai rok no kaham khe naitugui saja rwui maniya ko hinui jotono khorang tisalaijak
borok rok salaikha mohai gotna somajo kaham kwrwng khe tongnani lama liya hinui o gotna rokno nukmani yagulo social media user rok tei ar jagani parani kotor kotor borok rok jotono justice than laikha je suspinta no bunai borokno kwrak sajarui rwna bagui tei borokno sajariya sa kurundino phano tapyongnani bagui demand khlai laikha jotono tei o kogrori phirok mung police rok bo rikha je borok bono buto khlainai harassment khlainai borokno kunudino phano phiyok kwlak tei je saja reoui marmasuk borokno bo rwnai o case ni through tui hinui saka borokno